Sisa nong room kublai sibon ya te pilak wa wiu palat ne pi pan ga video jonga menin pi sina video yala de pi edit pi sina yala de balai la kwa wiu palat ne kwa kiu palat ne te ngampoi perkhat mo ba pin sina da kumtu te ngaru ngak kwa ban coba ya ki video ba pi pelait mo ban ta to video jonga ngakwa ban coba tang ngam kwa ban jerong ulan te lada ngakli ka register em ka jerong ka register bangan keren bangan pasan sepi ki perlok prajor mo tang ma bangam kwa ba unjrong ulan dengan sange no ban keren ngam kwa ban wat nia ya pi mo ngam kwa wat nia ngam kwa wat dau ya pi te ngan suong betang ka ne ka we ba na du menta ka sngi te sngo bha wat ju sim su ya video jonga ya sngo ngam so tanan te pimun ngam nang ban jobab ya tu video ba pi pen mi pi sina nganang ban jobab tangam kwa ban jerong su ulan te sngo bha tangga tahi pila ka wa wiu palan te pi dapan hinanga tengar ngala ai te haba pi balai pim don kentin se ban keren hi ban sina ban pen he wiu hi pemang sina video la jong keren kentok yang nga ong yang nga ka bit ong yang nga kumne kumtai ong yang nga kumne kumtai tang de ka video la jong wat ju edit ra bat jong ki we mo so ya hab ra namar pitim ki breu kin yo i ya ka tu ka video ka dur jonga kin pli ben tenda ki pli ki i banga kren kin pen te ka wiu pilai yo em ngata ka wiu te de namar kata te song bhawat ju sim su kwa ban yo wiu sibun ak hi ka jong hi kren hi ka jong hi wat ju pen bun jong ki we yo sneu ngam song tenan ani dangapure ki komen ki brio hoi tang na do bang pen mi itu video menin te ki batlam don su la song tenan menta kinong telam don su kinong tela nong det yang nga don su ki hoi ki don ni ki we ar mo ki don hi ki we ar ki tang kitar ngan sapen mi direct bat kerteng jongki ngan sapen mi tu giba keren install te direct bat ke kerteng jongki ngan pen mi te ndre ya pi pat te song bhawa ju sim su video jonga kane ka message banga sina menta te kino gi bayo i ya kane ka message song bha share kang ba kan poi sei tu ikong sisa nong room mo perlong te kublai perlok epi mo kane de kane mo sisa nong room perlok iem de kane mo